Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Социалон хызӕгты мӕнг информаци, фейктӕ интернеты тыгъдады сбирӕ сты. Куыд хъӕуы семӕ тох кӕнын, ацы ӕндӕр фарстатыл ӕрныхас кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Курӕг стӕм нӕ хицауадӕй, цӕмӕй нын фӕндаг саразой. Нӕ шофертӕй тыххӕй лизын, час фӕндагы тыххӕй ацы маршрутмӕ никӕй нӕ фӕнды кусы. Кӕд скусдзысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Автобустӕ нӕ фаг кӕны, маршрутон такситӕ куыд цӕуынц, уымӕн ӕмбӕлгӕ фӕтк нӕй. Сергей Меняйло разыйӕ нӕ баззад республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты цыдӕй. Ӕрмӕст спорты хуыз нӕ, фӕлӕ ма хӕсты аивад ӕмӕ ӕцӕг философи. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ерыстӕ каратэйӕ сывӕллӕтты хсӕн. Чи дзы фӕуӕлахиз, радзурдзыстӕм. Махачкалайы ӕппӕтадӕмон аэропорты уавӕр ӕрсабыр кӕнын бантыст. Уым дысон ӕхсӕвы ӕрцыд змӕстытӕ. Ныртӕккӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц барадхъахъхъӕнӕн органтӕ. Дарддӕр аразынц сгарӕн, агурӕн мадзӕлттӕ, иртасынц аххосджынты. 29 октября на территории международного аэропорта Махачкала группа лиц были спровоцированы беспорядки. В результате принятых мер сотрудниками полиции МВД Республики Дагестан во взаимодействии с другими силовыми ведомствами массовые беспорядки были пресечены. В настоящее время территория аэропорта очищена, аэропорт находится под контролем правоохранительных органов. В ходе проведения оперативно-розыскных и следственных мероприятий сотрудниками полиции установлено более 150 активных участников массовых беспорядков, из которых 60 человек уже задержано, доставлены в органы внутренних дел, с которыми проводятся оперативно-розыскные и следственные действия. В результате противоправных действий пострадало 9 сотрудников полиции. Всем им оказывается медицинская помощь. Двое находятся в стационаре медицинских учреждений Республики Дагестан. Полиция продолжает проведение оперативно-розыскных мероприятий во взаимодействии с другими правоохранительными органами по установлению всех участников беспорядков на территории аэропорта. Сӕвзӕрд уавӕры тыххӕй Цӕгат Кавказы республикӕты цӕрджытӕм фӕсидт президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Йӕ хъуыдытӕ загъта Сергей Меняйло дӕр. Дыууӕйӕ дӕр курынц цӕрджытӕй, цӕмӕй ардауӕн миты фӕдыл ма цӕуой. Цӕгат Кавказы цӕрынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ. Ныртӕккӕ фӕсарӕнты архайынц, цӕмӕй бӕстӕйы ӕхсӕнад кӕрӕдзийы ныхмӕ суой, ӕмӕ уый ӕруадзӕн нӕй. Нӕ тых ис нӕ иудзинады, загътой хицауады уӕнгтӕ. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Сергей Меняйло бахатыд мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадтӕм, цӕмӕй социалон хызӕгты цы мӕнг информаци парахат кӕнынц, уыимӕ хуыздӕр тох кӕной. Хицауады аппаратон ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта уӕлдай тынгдӕр цӕстдард оперативон уавӕрмӕ здахын. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыууӕ фӕстаг боны цаутӕ ууыл дзурӕг сты, фейктӕ кӕй сбирӕ сты. Сӕ сӕйраг нысан у цӕрджыты сызмӕнтын. Барадхъахъхъӕнӕн органтӕ та хъуамӕ сабырдзинадмӕ ӕрмӕст дзыллон мадзӕлтты ма кӕсой, фӕлӕ ма интернеты тыгъдады дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 57 000 сывӕллоны исынц хъарм хӕринаг регионы скъолаты. Уый тыххӕй радзырдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Цӕгат Ирыстоны бакуыстой иумӕйаг меню саразыныл. Йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух кӕсы дзуапдӕттӕг министрад, фӕлӕ муниципалитетты скъолатӕм хӕринӕгтӕ ласынц амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр. Уый та, министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадыл фӕбӕрӕг уа. Сергей Меняйло бабар кодта фӕлхасадон комбинатты филиалтӕ районты байгом кӕнын ӕмӕ къӕпхӕнгай уыдонмӕ рахизын. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕрдзырдта Хицауады уӕнгтимӕ. Ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхтой бӕстӕйы президент Владимир Путин Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды фӕстӕ цы амынддзинӕдтӕ радта, уыдонмӕ. Премьер регионы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Атараты Георгийӕн бабар кодта Мӕздӕджы районы зӕхлӕбырдтӕй тӕссаг бынӕтты тыххӕй бӕстӕйы разамонӕджы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ хъус ӕрдарын. Бӕстӕйы президент бахӕс кодта цӕрджыты тӕссаг рӕттӕй ног цӕрӕнбынӕттӕм раивын. Ныртӕккӕ регион фарстайыл кусы федералон ведомствотимӕ. Вице-премьер Александр Реутов та радзырдта президенты амынддзинадмӕ гӕсгӕ республикӕйы пульмонологон центры модернизацийы тыххӕй. Регионы фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинады тыххӕй ӕмбырды фехъусын кодта вице-премьер Икъаты Русланбег. Хъармгӕнӕн афонмӕ районты цӕттӕдзинады паспортты ист кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъармгӕнӕн сезон Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты хъуамӕ ацӕуа ӕнӕкъуылымпытӕй, уӕлдайдӕр социалон инфраструктурӕйы объектты. Вице-премьер Платы Альбинӕйӕн бахӕс кодтой сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕнбынӕттӕ дӕттыны фарстамӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Уымӕй уӕлдай ма 2024 азы Цӕгат Ирыстоны равзӕрды 100 азы бонмӕ цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттӕм дӕр. Хъӕумӕ Беслӕны культурон-патриотон центры экспозици саразыны проекты райрӕзтыл цырддӕр бакусын. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны мысынц 1990 азы цаутӕ. Ӕртынӕмӕй ӕртынфыццӕгӕм октябры ӕхсӕв Горӕтгӕрон районы бацайдагъ сты ӕхстытӕ. Змӕстыты рӕстӕг фӕмард 500 адӕймагӕй фылдӕр, минмӕ хӕстӕг фесты цӕфтӕ. 200 адӕймагӕй фылдӕр абон дӕр ма нымад сты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Ӕрвылаз республикӕйы ацӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Ирыстоны хъахъхъӕнджыты ингӕнтыл дидинджытӕ сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Мадзалы ма архайдта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз, уыимӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддонтӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис та мысӕн мадзӕлтты архайдта Камбилеевкӕйы хъӕуы. Хицауады уӕнгтимӕ дидинджытӕ сӕвӕрдта республикӕйы хъахъхъӕнджыты мемориалыл. Трагикон цауты амӕттӕгты нӕмттӕ сӕ бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ ссардтой иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Стыр бузныг нӕ хицауадӕн, алы аз дӕр сӕ бабӕрӕг кӕнын байдайынц, дидинджытӕ сыл сывӕрынц ӕмӕ сӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, ахӕм хабӕрттӕ сӕ куы нал бахъӕуа дидинджытӕ вӕрын, фӕлӕ хорздзинӕдтӕм куыд цӕуой, Хуыцау сын ахӕм амонд раттӕд. Махӕн дӕр тых раттӕд Хуыцау, цӕмӕй дарддӕр цӕрӕм мӕ кӕнӕг. Транспорты системӕйы райрӕзты фӕдыл ӕмбырды Сергей Меняйло разыйӕ нӕ баззад республикӕйы ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты уавӕрӕй. Фарста у аиуварсгӕнинаг. Адӕм хъаст кӕнынц маршрутон такситы цыды фӕткӕй, уыимӕ ма автобустӕ нӕ фаг кӕнынц райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй. Регионы разамонӕг бабар кодта хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын ӕмӕ цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скӕнын. Ме мкусджытӕ араст сты горӕты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕм, базыдтой бӕлццӕтты хъуыдытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ. Рӕстӕг изӕр авд сахаты. Ӕхсӕнадон транспорт ӕрлӕууӕнты бирӕ адӕм. Куысты фӕстӕ бӕлццӕттӕ тагъд кӕнынц сӕ хӕдзӕрттӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц маршрутон такситӕм. Фӕлӕ фылдӕр хатт фӕндагыл афӕстиат вӕййынц. Автобусмӕ бахъӕуы 30 минутӕй сахаты онг лӕууын. Обычно где-то Арӕхдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы 20 минутӕй суанг сахаты онг, уӕлдайдӕр та изӕры ӕхсӕз сахаты фӕстӕ. Бирӕ хатт ацафон афтӕ рауайы ӕмӕ автобусты уӕгъд бынӕттӕ нал вӕййы, уӕд бахъӕуы таксийы лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Уавӕр хуыздӕр нӕу райсомӕй дӕр. Горӕты сӕйраг уынгты транспорт ӕрлӕууӕнты ӕдзух вӕййы бирӕ адӕм. Маршрутон такситы сбадын не нтысы, вӕййынц дзаг. Ӕмӕ та бахъӕуы дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ӕмӕ ма йӕ бӕлццӕттӕ куы зониккой, фондз минуты фӕстӕ иннӕ автобус фӕзындзӕн, уӕд ницы кӕны, фӕлӕ ӕрвылбон бафӕстиат вӕййынц. Зынтӕй фӕсӕуа транспорт иу ӕрдӕг сахат дӕр фегъӕлмӕ кӕсы адӕймаг. Афтӕ горӕты уже авд сахатӕй фӕстӕмӕ уже транспорт нал вӕййы. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы. 21 транспортыл куы ссыдтӕн, уӕд уым сӕргӕ кодтон. Мӕ-иу уже вообще дӕр-иу иу сахат дӕр-иу фӕлӕууыдтӕн бирӕ хатт. Дыууын цыппӕрӕм маршрут цӕрджытӕ арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм у. Йӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн ӕмхӕларад уалдзӕгы. Ардыгӕй хӕдтулгӕтӕ цӕуынц фондз минутӕй фондз минутмӕ. 24 маршрут ездит хорошо, по 5 минут у нас интервал. Не знаю, кто жалуется. Сколько сейчас время? Вот во сколько вы выезжаете? Сейчас время 8.29. Все, поехали. Райсомӕй фӕстӕмӕ линимӕ рацӕуынц 22 маршрутон такси. Ӕдӕппӕтӕй та ацы маршруты ис 38 хӕдтулгӕйы. Цыды фӕтк ӕрвылбон сӕрмагонд журналы нысан кӕны диспетчер. Бӕрӕг кӕны уавӕр горӕты транспорты управленийы минӕвар Перисаты Алан дӕр. Ӕмӕ кӕд адӕм хъаст кӕнынц, уӕддӕр кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ маршрут цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ куыд райсомӕй, афтӕ изӕрӕй дӕр. Ис дзы райхалинаг фарстатӕ дӕр. Иу проблемӕ нын ис, нӕ фӕндаг у тынг ӕвзӕр. Садагородтӕм весна кӕронмӕ сӕвы, 24 маршрут Садагородтӕммӕ. Нӕхӕдӕг ӕй хафын кӕнын байдайӕм, баххуырсын байдайӕм трактормӕ, ахафын кӕнын. Нӕ шофертӕ сӕ машинӕтӕ, сӕ ресуртӕ цӕл кӕнынц, сӕ машинӕтӕ тынг хӕлынц ацы фӕндагыл. Мӕ стараться кӕнӕм, цӕмӕй йӕ Сет кӕнӕм ма курӕг стӕм нӕ хицауадӕй, цӕмӕй нын ацы фӕндаг саразой. Нӕ шофертӕ тыххӕй лизынц ацы фӕндагы тыххӕй. Ацы маршрутмӕ никӕй нӕ фӕнды кусын. Мӕй тыххӕй ма пробкаты, интервалтӕ вӕййы пробкаты тыххӕй. Фӕндаг иууылдӕр у забитый пробкатӕй у иууылдӕр. Мӕй тыххӕй вӕййы интервал 20 минут дӕр, 25 минут дӕр. Вӕййы ӕндӕр кусынц сӕ сӕрӕнбон бирӕ добросовестно кусынц нӕ лӕппутӕ иууылдӕр. Администрацийы минӕвӕрттӕ ахӕм мониторингтӕ аразынц ӕппынӕдзух. Фӕстаг хатт рейды рацыдысты транспортмӕ цӕстдарды управлени ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй маршруткӕты фылдӕр хай линимӕ фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ рацӕуынц. Улӕфыд бонты тынг гыццыл машинӕтӕ вӕййы мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ шофыртӕ чи сты, кӕй хонӕм шофыртӕ, уыдон нӕ рацӕуынц куыстмӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй адӕм фӕлӕууынц ӕмӕ хъаст кӕнынц ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Ӕмӕ мах дӕр семӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй фылдӕр машинӕтӕ рауадзой линийыл, цӕмӕй шофыртӕ дӕр сӕхимӕ ӕрцӕуой ӕмӕ сабыргай-сабыргай цӕмӕй кусой ӕмӕ цӕмӕй махӕн нӕ горӕты уазджытӕ, махӕн нӕ горӕты цӕрджытӕ цӕмӕй ма тыхсой, уый тыххӕй мӕ машинӕтӕ нӕ фаг кӕны. Ӕхсӕнадон транспорты фарстайыл дзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ хъӕуы рацаразын. Ардӕм хауы куыд горӕт, афтӕ районты хсӕн транспорты куыст. Дзырдӕн, республикӕ къазнайӕ райста 300 милуан сомы бӕрцӕн сӕрмагонд кредиттӕ. Уыцы ӕхцайӕ самал кӕндзысты 32 автобусы. Кусдзысты Дзӕуджыхъӕуы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та Сергей Меняйлойы разамындӕй ацӕудзӕн барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ контролон цӕстдарӕн ведомствоты минӕвӕрттимӕ ӕмбырд. Уынаффӕтӕ рахӕсдзысты бӕлццӕттӕласӕн транспорт фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Томайты Алана, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Физикон-математикон наукӕты доктор, профессор Гуыдиаты Амырханы номыл Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой номарӕн фӕйнӕг. Кадджын мадзалы архайдтой мыггаджы минӕвӕрттӕ, йӕ хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Гуыдиаты Амырхан иртӕста уӕлдӕр математикӕйы къабаз, функционалон анализ, Куыста Новосибирскы академик Соболевы зындгонд скъолайы. Ам 1963 1970 азты амыдта къабазы сӕрмагонд курс. 1970 фыццӕгӕм азӕй фондз азы дӕргъы Гуыдиаты Амырхан уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор. Йӕ хъӕппӕрисӕй фӕзынд функционалон анализ ӕмӕ дифференциалон уравнениты кафедрӕ. Ныффыста, ныридӕгӕн дӕр ӕппӕт бӕстӕйы специалисттӕ кӕуыл ӕнцайынц, ахӕм дӕсгай наукон куыстытӕ. Абон махӕн фидарӕй нӕ бон уый зӕгъын у, ӕмӕ Амырхан тынг хорз ӕмбӕрста, нӕ царды, нӕ цардхъомдзинады, нӕ фидӕны хӕрзиуӕгӕн зонындзинӕдтӕ цы нысаниуӕг и, мӕ зонындзинӕдтӕ куы зӕрдӕйӕ хъӕуынц, уый. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ амыдта фӕндаг фӕсивӕдӕн, уӕлдайдӕр ректор куы уыди, уӕд ӕрвыста Советон Цӕдисы зонадон центртӕм, университеттӕм фӕсивӕды, цӕмӕй уым нырыккон математикӕ, нырыккон наукӕ сӕ къухы бафта. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Амырхан уыдис Ирыстонӕн бирӕ лӕггӕдтӕ чи бакодта, ахӕм адӕймаг. Афтӕ зӕгъӕн дӕр им Амырхан махӕн уыдис Хуыцауӕй ӕрвыст лӕг. Ӕмӕ йӕ хъаруйӕ, йӕ зонды хъомысӕй ирон лӕджы ном тынг бӕрзонд сӕвӕрдта. Дунейы нымаддӕр чи у, ахӕм наукӕйы архайджыты хсӕн. Интернет гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзынаргъдӕр уа фидӕны аз. Ахӕм хатдзӕг скодта информацион-аналитикон агентад Телеком Дейли. Специалисттӕ ӕрфарстой федералон провайдерты 80 разамонӕгӕй фылдӕры. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдонӕй 82% дызӕрдыг нӕ кӕнынц, аргъ кӕй схиздзӕн, ууыл. 44% та хъуыды кӕнынц, уӕрӕсейӕгтӕ мӕймӕ интернетӕн 10-15% фылдӕр фидын кӕй райдайдзысты. Кӕй фарстой, уыдоны 13% та дызӕрдыг нӕ кӕнынц, аргъ 16% кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Агентады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, амалхъомад ӕрвылаз бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕргътыл бафтауы. Цӕгат Ирыстоны кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ регионы телекоммуникацион компаниты минӕвӕрттӕй иу куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй кусӕнгарзы аргъ схызт, фӕлӕ сӕ лӕггӕдтӕн фиддонты аргъ нӕма фӕивтой. Дарддӕр гӕнӕн ис ӕмӕ интернеты аргъ схиза. Сӕйраг аххосаг у доллары курс. Также есть проблемы, связанные с тем, что очень трудно найти кадры, особенно в такую узкую деятельность, как телекоммуникации, современные телекоммуникации. Многие кадры переезжают в Москву, в крупные города, и мы испытываем кадровый голод, соответственно, мы вынуждены повышать зарплаты быстрее, чем растет инфляция. А рост стоимости ГСМ на нас сильно сказывается, потому что все наши у нас порядка 40 машин, большой автопарк, соответственно, там рост стоимости бензина напрямую ложится к нам в затраты. Мы очень стараемся, чтобы цены не выросли. Мы делаем все возможное для этого. Цӕллагты мӕсгуыты комплексы дыууын фӕндзӕм хатт сарӕзтой сфӕлдыстадон ӕркаст Уацамонгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры не гъдӕуттӕ, нӕ истори ӕмӕ Нарты кадджытимӕ базонгӕ кӕнын. Культурон программӕ хъӕздыг рауад зарджытӕ, кӕфтытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ мадӕлон ӕвзагыл. Фӕсивӕд сцӕттӕ кодтой ирон хӕринӕгтӕ дӕр. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон та равдыстой сфӕлдыстадон архайдӕн ӕгӕрон гӕнӕнтӕ кӕй ис. Командӕтӕ бацӕттӕ кодта режиссер Пагӕты Фатимӕ. Сфӕлдыстадон куыстытӕм ӕркаст нывгӕнӕг Цӕллагты Виктор. Проект сӕххӕст кодтой республикон бюджетӕй субсидийы руаджы ӕмӕ фӕллоймӕ социалон рӕзты министрады ӕххуысӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2021 аз у ирон нартиадӕйы аз. Ӕцӕг мобилон ахуыргӕнӕн кълас. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбахӕццӕ Уӕрӕсейы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм автобус-тренажер. Йе ххуысӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц фӕндаггон змӕлды фӕткыл. Ифтонггонд у мультимедион кусӕнгарзӕй. Фӕзмыны зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн радзырдтой ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Раздӕр уал байхъуыстой теоримӕ, дарддӕр та рахызтысты практикӕмӕ. Сывӕллӕттимӕ иумӕ ахуырадон балцы уыд манекен Ваня дӕр. Уый йӕхиуыл ӕвдыста, цӕмӕн хъӕуынц ӕдасдзинады гӕрзтӕ ӕмӕ цы ӕрцӕудзӕн адӕймагыл йӕхи уыдонӕй куы не рбабӕтта, уӕд. Республикӕмӕ автобус ӕрбацыд Грознайӕ. Йӕ иннӕ ӕрлӕууӕн бынат та уыдзӕн Кӕсӕг-Балхъар. Паддзахадон госавтоинспекци Уӕрӕсейы нӕм ӕрбацыди автобус, кӕцы амоны сывӕллӕттӕн сӕхи куыд хъуамӕ дарой, фыдбылызы куы бахауа автобус цӕугӕ-цӕуын, уӕд сӕхи куыд хъуамӕ дарой, цы аразой. Куы рауайа ахӕм хабармӕ, машинӕ ссыгъди, уӕддӕр сӕхи куыд дарой, уый сын бацамондзысты абон. Мӕ уыцы зонд сывӕллӕттӕ сӕ царды мидӕг вдисдзысты сӕ кӕстӕртӕн дӕр, се мгӕрттӕн амондзысты, куыд сӕхи куыд хъуамӕ дарой фӕндагыл мидӕг, уый. Сывӕллӕтты хсӕн каратэйӕ республикон турнир ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Хуыздӕр спортсментӕ райстой лӕвӕрттӕ компани Дюбуа-йӕ. Ерыстӕ ацыдысты фыццаг хатт. Сӕ архайджыты нымӕц чысыл нӕ уыд. Спортивон мадзал сӕмбырд кодта 105 ӕвзонг чызг ӕмӕ лӕппуйы, 6 азӕй 13 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмты. Се хсӕн спорты ацы хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон дӕр. Ерысты кадджын уазджыты хсӕн уыд республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ерыстӕ сты ӕвдисӕн, бизнесӕн йӕ бон ахадӕн кӕй у ӕнӕниздзинады цардыуаг парахат кӕныныл. Карате – это особый вид спорта с очень глубокой философией, философией правильного познания мира, философией уважительного отношения к друг другу и философией совершенствования внутреннего мира любого человека. И вот эта философия является образом жизни каждого спортсмена. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.